Изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Бӕгъиаты суаруадзӕн заводы филиал Мӕскуыйы ацы хорз хъуыддаг фӕахъаз уыдзӕн нӕ республикӕйы экономикӕйы размӕцыдӕн дӕр. Стӕй ма Ирыстоны минералон дӕттӕ Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджыты хсӕн кӕндзысты популярондӕр. Заводы къухдариуӕгадмӕ ис дарддӕры ӕвӕрццаг фӕндтӕ ӕмӕ сӕ нӕ басусӕг кодта нӕ исӕн къордӕй дӕр. Хуссар Ирыстоны бирӕ суӕрттӕ искӕцытӕн сӕ ном хъуыстгонд у фӕсарӕнты дӕр. Уыдонӕн сӕ зынггонддӕр у Бӕгъиатӕ ӕмӕ уый бындурыл советон дуджы Уанелы хъӕумӕ ӕввахс арӕзт ӕрцыд минералон донуадзӕн куыстуат. Уӕдӕй фӕстӕмӕ заводы продукцийы кондадон гуырахст кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр. Ӕввахс рӕстӕджы заводы разамынад фӕнд кӕны йӕ рауадзгӕ продукци Мӕскуымӕ ласын. Уый тыххӕй Уӕрӕсейы сӕйраг горӕты байгом уыдзӕн заводы филиал. Филиал бакодтам Мӕскуыйы. Мӕ усе филиал арӕзт куы рцӕуин, чидӕриддӕр фиддонтӕ хъуыди бафыстам, махӕй сӕ зависит кодта уилдӕр бафыстам. Значит, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм уыдонмӕ сӕхимӕ, цӕмӕн бацӕттӕ кӕной нӕ гӕххӕттытӕ. Мӕ нӕ гӕххӕттытӕ куы бацӕттӕ уой, уӕд уыцы гӕххӕтты фӕрцы нырродджысты нӕуӕг СГР, заводы номыл СГР, госрегистрация. Мӕ уыцы госрегистрация куы райсӕм, уӕд уже нӕ бон у мӕ любой лӕгимӕ дӕр бафыссӕм контракт. Мӕ аласа Уырысы любой регионмӕ дӕр йӕхӕдӕг дон. Непосредственно заводимӕ бакуысти любой лӕг дӕр уже, любой фирма дӕр. Непосредственно кӕимӕ ныффыссӕм контракты, уыимӕ уже базурыстӕм шы количество хъӕуы, шы хъӕуы мах дӕр хъуамӕ нӕ уавӕртӕ хузунӕм, нӕ бон сраузын у, мӕ цӕмӕй Хуссар Ирыстон дӕр нӕ дунейы ма уа. Афтӕ хунӕджы мӕ мах нӕ дунейыл дӕр Уырысмӕ рвитӕм. Ен ахӕм стыр фӕрӕзтӕ нӕй, что алы регионимӕ дӕр стыр партиятыл бакусӕм, уый тыххӕй мӕ нӕ линия у трехтысячный линия, сахаты мидӕг ӕвзӕрстам минутыл. Мӕ ахӕм стыр объемтӕ дӕр нӕ бон нӕ бакусӕм, фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ бон цы суа, уый бакусыстӕм. Дыууӕ смена дӕр нӕ бон у бакӕнӕм, цӕмӕй фылдӕр рӕзӕм. Мӕскуыйы горӕты заводы филиал бакӕныны хъуыддаг дзурӕг у Бӕгъиаты суар фӕлхасгӕнджыты хсӕн популярон кӕй у, ууыл. Афтӕмӕй дзӕвгар фӕфылдӕр уыдзӕн продукцийы рауагъд дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зымӕг нӕ куыст вӕмбойдӕ ӕвзӕрдӕр, уый тыххӕн ма сбит фӕцъусдӕр вӕмбойдӕ нӕуӕй кӕны ёз. Мӕ шалдӕр бон бакусын бойдӕ, ӕмӕ стӕй заводы лӕмбойдӕ, уый тыххӕй мӕ скъоп бойсаг вӕмбойдӕ. Заводы генералон директор Санахъоты Алан ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй ӕрӕджы балхӕдтой ӕвзалы туаггуыры газы цистернӕ. Уый заводӕн уыдзӕн стыр ӕххуыс, уымӕн ӕмӕ фадат ратдзӕн куысты ахадындзинад ӕмӕ рауадзгӕ продукцийы рӕзтӕн. Базырдтам, значит, Ярославлимӕ балхӕдтам сӕ углекислый цистернӕ. Уыдис нын тынг проблемӕ балӕтты ласын газ СО2 Дзӕуджыхъӕуӕй. Ме балхӕдтам цистернӕ. Уже мӕнӕ астӕккӕ дӕр ам нӕ фӕндагыл таможня дӕр не ныффӕдӕр систейккот. Значит, 21 кубовый цистерна балхӕдтам мӕ газласӕм йӕ мидӕгирен. Мӕн таможня уже ничего проблема нал джини официально гӕххӕттӕ басӕтты кӕнын байдайӕм, официально рахизын байдайы газ. Уый размӕ тынг проблема уыди таможняйы ашы балӕттӕ афтидӕй дӕр аласын бынатмӕ, фӕлӕ мӕ фӕстӕмӕ дӕр тынг проблема уыди хӕусы хъуыддаг. Мӕ хуыцау фӕрсӕс проблемӕ фервӕзтыстӕм. Ныр завод сӕйраджыдӕр уадзы минералон донбӕгъиатӕ ӕмӕ сахаты рауадзынц 3000 бутлӕйы. Фӕллой та дзы кӕны 47 адӕймаджы. Куыстуатӕн ис дыууӕ сӕрмагонд дукани Цхинвалы горӕты. Кокойты Анжела, Тыбылты Эльвира, Харебаты Арнольд, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Сӕ рӕстӕг ӕрвитынц хъӕлдзӕгӕй ӕмӕ пайдаимӕ. Къуайсайы нырма кӕд бирӕ аскъуыддзагкӕнинаг фарстытӕ ис, уӕддӕр ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй сӕ кӕстӕртӕ мацӕмӕй уой цух ӕмӕ сын сабидоны уа ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Фӕлӕ уыимӕ иумӕ ам ӕмбӕлынц ныхдуртыл дӕр. Уыдон тыххӕй нӕ исӕн къордӕн радзырдта сабидоны къухдариуӕггӕнӕг. Къуайса горӕты цӕрджытӕн дӕр ахсджиаг у сӕ кӕстӕртӕ ӕмбӕлон ахуырдзинад райсой уыцы хъуыддаг. Фидӕны скъоладзаутӕн сӕ фыццаг къахдзӕфтӕ сабинонӕй райдайынц. Уый тыххӕй ам сывӕллӕттӕн арӕзт ӕрцыдысты хорз уавӕртӕ. Сабидон ис фӕндзай сывӕллоны, уыдон дих сты цыппар къордыл ӕмӕ сӕм хъомылгӕнджыты рдыгӕй ис ӕмбӕлон хъусдард. Общее количество воспитанников у нас 50 детей на данный момент. Текучесть у нас, конечно же, есть, потому что приезжают, выезжают. Это Поэтому военнослужащие, да? И военнослужащие, ну, местных в основном нет, но военнослужащие. Скъолайы агъоммӕ уагдон рӕстӕгыл ифтонг цӕуы хӕлцадон продукттӕй ӕмӕ сывӕллӕттӕн сӕ аходӕн вӕййы хӕрзад ӕмӕ ахадгӕ. Суп фасолевый, картошин, с картофельным пюре мӕнӕ. Потом та кӕсаг. Компот дӕр нын мӕнӕ яблочный компот. Сывӕллӕттӕ ам сӕ рӕстӕг ӕрвитынц хъӕлдзӕгӕй ӕмӕ пайдаимӕ. Арӕх сын саразынц алыхуызон хъӕлдзӕг изӕртӕ дӕр. Сабидоны хистӕр Болататы Лолита нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ кӕд бӕстыхай ног арӕзт у, уӕддӕр дзы рабӕрӕг бирӕ хъӕндзинӕдтӕ. Уыдон фыццаджыдӕр баст сты хъармгӕнӕн системӕйы куыстимӕ. Фӕлӕ горӕты администрацийы ӕххуысӕй ацы проблемӕ цадӕггай иуварс ӕрцыд ӕмӕ ныр сабитӕн у хъарм. При строительстве этого здания очень много было допущено разных недостроек было. Но со временем, как можем, так и устраняем их. Были, допустим, вот те же проблемы с окнами, то есть они некачественного производства, сказать, или как, не знаю, но тынг в прошлом году и в этом году мы их по новой отрегулировали, пригласили из Цхинвала работников. Отопительные здесь проблема, здесь в прошлом году мы дополнительные секции батарей поставили. Ацы проблемӕйы дарддӕр ма сабидоны сӕмбӕлдысты ӕндӕр ныхдурыл дӕр. Проектмӕ гӕсгӕ ам цы бассейн арӕзт ӕрцыд, уымӕн йӕ вентиляцийы системӕ кӕй нӕ кусы, уый аххосагӕн дзы нӕ пайда кӕнынц. Чи йӕ раива, ахӕм специалисттӕ бынаты нӕй. То есть он у нас в готовом состоянии, хъарм дон дӕр любой рӕстӕг дӕр, все, там и чистота, и все, но единственное, вот даже вентиляцию, мама, уыйбӕрц хъарм дон куы рацӕуа, мӕ бассейнмӕ, уӕд спорвайын войды. Сывӕллӕттӕн сӕ тезгъойы уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны нысанӕн ацӕугӕ аз хӕрзарӕзт ӕрцыд кӕртӕн йӕ иу хай. Сӕвӕрдтой йыл сӕрмагонд гауыз, цӕмӕй хъазгӕ-хъазын саби йӕхи ма цӕуыл скъуыра ӕмӕ йӕхи ма ныццӕва. По СанПиНу к нам придираются по той причине, что там должна быть или трава, или же, ну, ни в коем случае не вот те камешки, галька, которая там находилась. Но с помощью нашей администрации они нам помогли в этом. Половину вот этой территории мы покрыли искусственной травой. Проблемӕтӕ ис Къуайса астӕуккаг скъолайы дӕр. Ам та нӕ кусы зынгсивӕрзтыты ныхмӕ сигнализаци. Уый тыххӕй нын рахъаст кодта скъолайы директор Хуыгаты Сулико. Фунджазы мидӕг афтӕ хъаст кӕны нӕ кусы, кӕд ӕй ныггуыпп кӕнӕм сигнал хъуамӕ скуса, куыддӕр ыл фӕздӕг онынджы афтӕ. Нӕ нӕ кусы, фыссын, хъаст кӕнын кӕм. Уымӕй дарддӕр скъолайӕн раивинаг у йӕ ламинат дӕр. Ацы хъуыддаджы сын баххуыс кодта Къуайсайы цӕрӕн коммуналон хӕдзарад, фӕлӕ проблемӕ кӕронмӕ иуварс не рцыд. Скъолайы ма хъӕуы косметикон ӕгъдауӕй сцалцӕг кӕнын дӕр. Ацы дыууӕ ахуырадон уагдоны сӕргълӕуджытӕ банысан кодтой, ныфс сӕ кӕй ис, сӕ проблемон фарстатӕ ӕввахс рӕстӕджы скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзысты, уымӕй. Кокойты Анжела, Чехойты Альдина, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Балӕвар сын кодтой ӕцӕг классикон музыкӕйы бӕрӕгбон. Бирӕ алыгъуызон музыкалон конкурсты лауреаттӕ Тадтаты Григорий ӕмӕ Анна сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕты сӕ аивадӕй ныууагътой цины ӕнкъарӕнты арф фӕд. Концерты фӕстӕ дӕр ма дзӕвгар рӕстӕг хъуыстысты арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ тыхджын къухӕмдзӕгъд. Курдиатджын хо ӕмӕ ӕфсымӕры архайдӕй райгондӕй баззад нӕ исӕн къорд дӕр. Классикон музыкӕйы концерт уагъд ӕрцыд паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы. Сценӕмӕкӕсджытӕ стыр ӕхцондзинад райстой ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон музыкалон конкурсты лауреаттӕ Тадтаты Григорий ӕмӕ йӕ хо Анна скрипкӕ ӕмӕ пианинойыл аив сӕххӕстгонд номыртӕм хъусгӕйӕ. Бравойы хъӕртӕ залы нӕ сабыр кодтой концерты рӕстӕджы. Музыканттӕ сыххӕст кодтой ахӕм зындгонд композицитӕ, куыд Эрик Сати, Игнасиенна, историон драмӕ «Список Шиндлера»-мӕ саундтрек, Габриэль Форея «Пробуждение», Сергей Рахманинова «Вокализ», Иоганн Себастьян Баха «Сицилиана», Галаты Борисы «Алулай» ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Тадтаты Григорий бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы культурӕйы министрадӕн, сӕ арӕхстдзинад равдисыны фадат сын кӕй радта, уый тыххӕй. Тынг бузныг республикӕйӕн, руководство, Министерство культуры, что в это тяжелое время нас не забыли, вспомнили и дали нам возможность выступить на родине. Кӕд уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд махӕн у Тынг самый стыр вознаграждение ӕви. Сценӕмӕкӕсджытӕ концертӕй баззадысты райгондӕй. Бирӕ алыхуызон музыкалон конкурсты лауреаттӕ Тадтаты Григорий ӕмӕ Анна уыдонӕн балӕвар кодтой ӕцӕг классикон музыкӕйы бӕрӕгбон. Курдиатджын хо ӕмӕ ӕфсымӕр райгуырдысты ӕмӕ цӕрынц Санкт-Петербурджы. Бязырты Стелла, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм цыппӕрӕм апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 5 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 0 градус. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 3 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 5 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.